La ciudad se cierra. Cada instante es único y su soledad nos agobia. El Dante, en las arterias del veneno, deja su arco de fiebre y sus flechas en el pulso de esta ciudad vendida y somnolienta, pálida larva de fuego. Nadie tienta la luz bajo sus pórticos, ni escupe el grito exacto de la escarcha. El moho de las vendas se adhiere a la piel y un aluvión de personajes bate sus colmillos a modo de alianza. Escribir su historia es asomarse a la palabra que cae sobre la piedra. Láminas que se cruzan y son tumbas, heridas en los brazos de un suicida, sombras e imágenes en un cuaderno de páginas estrechas y quebradas, inmóviles rumores invisibles. Hay un ángel de plomo envolviendo con un velo de almagre las aristas del cuerpo, el rostro, el paisaje y las entrañas disueltas. A veces, el silencio y el desencanto, el temor o la angustia nos transforman en estatuas de sal. Alrededor no hay nadie ni lo hubo nunca. Solo las hojas de los árboles que nos sepultan mientras vigilamos indiferentes el vaivén de la marea o cualquier otra línea imaginaria, en busca de raíces y excrementos. La hora del té no existe. Preferimos alargar la siesta hasta el anochecer y permitir que el alba nos sorprenda apostando frenéticos en un ring de lodo. No hay límites en este juego. Nadie tiene absolutamente nada que ganar. Elaboramos las consignas de los cuerpos sudorosos. Nos gusta abrir sus llagas y murmurar sobre la descomposición de la carne o la ausencia tal vez del espíritu, como si todavía conservásemos el discurso ilustrado y gigantesco de las generaciones pasadas. Nos alivia ver cómo se retuerce la caligrafía ilegible de nuestros pensamientos. Intentamos no levantar jamás la vista al cielo. Nos gustaría hacerlo. Pero sentimos tanto pánico a la belleza como respeto a nuestra condición de lisiados. Parece que el aliento de la hidra desdibuja la noche con sus cuchillas de oro. Pero hoy regreso a las terrazas abrasadas por bancales de niebla y fuego, en busca de netas de algún cuerpo que se parezca al tuyo. Te conocí de noche, cuando el amanecer llega casi imposible, y me sabía presa fácil. Érgamo púrpura en tus uñas rojas. Y me rondaba el frío azote de la anemia, su extraña percusión en el pecho, su hormigueo insoportable en el vientre y de las manos desnudas. El crujido rotundo en el cuello y el rápido viaje de las cabezas rodando, el ombligo anudado y el estertor de la asfixia. Te lo dije y callaste. O quizás solo sonreíste amigablemente, sabiendo que el placer siempre es anónimo. No somos nadie, o sí, somos Ulises dudando a Polifemo, los orgullosos descendientes de una tribu en viaje hacia el reino del olvido. Ya hemos llegado. Pero preferimos ignorarlo y fingir que el destino es un lugar inalcanzable. Nos adornamos con agajas negras, con túnicas repletas de ecuaciones científicas y llanto de algún bisonte herido en la estampida. Bailamos al ritmo único de los timbales y arañamos la cara del muro, la piedra viva y finalmente el hueso. No importa si el vacío nos embriaga. Brilla un candil allá, muy lejos. Podría ser una estrella fugaz, una hoguera o el lugar siniestro de un último combate. Podría ser la imagen de vuelta de la sed o el clamor de Babel desmoronándose. Tantos signos nos causan más confusión que esperanza. La crónica de un instante se borra al escribirla, pero la página en blanco solo existe en nosotros. Alguien nos está dibujando. Huimos hacia lo abierto como el agua cae por los desagües. Esta perversión está en nuestra naturaleza. Invadimos los antiguos jardines e inventamos árboles malditos. La arqueología del destierro es un mal sediento, una sonda clavada en el delirio de un frío inaceptable que nos duerme los labios con la seda helada del óxido. El eclipse se ha instalado en nuestras gargantas, como si un emisario demorase la pulsación del eco, el golpe en el telar, la ira del bronce en el bosque de agujas. Sabemos que este instante se repite, que ahora doblamos la misma esquina que doblaremos luego cuando ya sea tarde y el orden secreto de las cosas se detenga como hielo en los brotes verdes de los cipreses. Que hoy y mañana son solo pretextos, estadios pasajeros del ánimo. Ayer fuimos espejos inconscientes de una sombra, idénticos testigos, reos exactos de la misma muerte. A una explosión le sucede siempre otro tipo de silencio. Dicen que unos pocos iluminados pregonan la llegada de un nuevo Mesías.
Otros perseveramos en los colores ocres de la decrepitud y la fatiga, en el sondeo titubeante y móvil de las celosías. Quisiéramos creer, pero la fe escasea en estos tiempos de naufragio personal y fiebre colectiva, y la catástrofe. A veces nos creemos otros, hablando solos. A veces nos callamos esperando que alguien nos responda por nosotros. Somos esa pregunta insatisfecha, o esa respuesta taciturna, letal y ausente. Este silencio nace de un azor ajeno y vuelto del revés. Atravesarlo nos aproxima el vértigo y la ceguera, el desafecto de la luz y la materia. La tormenta desplaza las columnas vírgenes y las desploma tiernas entre nuestros labios. Su labio es el lenguaje de un conjuro que nos devuelve a la paz de los túneles. Su gramática es un laboratorio de metal navegable y tembloroso. Su mirada el hechizo férreo que nos convirtió en hombres inofensivos. Su precipicio nos atrapa como amantes celosos de un vientre de mujer imaginario. Esta locura no tiene ningún sentido. No sentido define esta locura. La palabra termina en los anzuelos con el torso desnudo. Llegué como moribundo de la asfixia, pero hay voces afuera, pero hay voces adentro que resuenan afuera, y un temblor expectante a ambos lados de los tímpanos. Nunca preguntamos a los demás qué les pasa. Nos gustaría, pero hablar nunca fue fácil. No engendraremos descendencia. Nadie carreará el agua para los vaos, ni medirá la dosis justa del veneno. Me encanta lo de la dosis justa del veneno. El destino nos habla de la muerte, pero es la vida quien convoca a todos como en un juego. Nadie podrá impedir que la lluvia incesante llene las copas vacías y arruine los manjares. Es hora de disfraces y música sacra, de luto riguroso y de palmas de olivo perfumando el lienzo como la mortaja. El sueño de la dama de Sargot, camino de las tierras altas o de las aguas pausadas de los cementerios. Es la hora del olvido y los prodigios finales. No diría asombrarnos que ni las mujeres recuerden a quienes amaron con pasión o con piedad. Y la oí llorar durante toda la noche. Me reunió ese murmullo de los figueres. Ahora los afligidos huimos calle abajo, como luces de linternas rodantes, como hasta los húmedos peldaños. Sobre la isla retorcidas de líquen y nenúfares sumergidos. Recuerdo su piel blanca de sonrisa o cadáver, de granado crisantemo, de mujeres cegando los harapos contra las piedras, de cuerpo inmóvil y yacente debajo de las aguas, y el suelo rico y el humo denso, la pulpa de los espejismos de cuento sucesivo, de horas muertas contra el dique del deseo de coral, los naipes. Fue entonces la memoria pervierte el orden de las cosas y se encapricha alterando los significados. Fue entonces cuando el universo enmudeció y el aire frío se transformó en arquitectura de bancarios borrosos, madrigueras o hechos de una calima donde hundir las manos el verlas desaparecer y después perderlas. Sentidas al fin huérfanos de cuerpo y tacto entre círculos de ceniza y polen. Estas imágenes no las firmó Fritz Lang, tampoco las pintó Munch, pero en la oscuridad intermitente del cinematógrafo, sesión continua bajo el aullido de las alarmas, yo me escondía en las últimas filas, buscando el beso de unos labios generosos entre mis piernas. Es difícil recrear un desierto sin sus correspondientes oasis perdidos. Wow. Bueno, leo dos y terminamos, ¿no?